Sudan ĉu jen vu diezi dio kaj hodiaŭ nokte mi volas ludi flash ludon ĉar fakte estas longe ekde mi laste ludis flash ludon sed antaŭ mi faros tion mi simple volas diri ĉar mi vidis ke kelkaj homoj suferis de la manko de evil diaj filmetoj lastatempe ĉar fakte hieraŭ nokte por tiuj kiuj ne scias mi ne elsendis filmeton ĉar mi estis ege laca pro la laborsemajno. Kai bon chance estas la fino de la semajno nun do mi povas denove fari filmetojn kaj espereble venontsemajne ne estos tiom laca por mi. Do hodiaŭ nokte mi ludos senhejmulo en ĉielo, sed ankaŭ mi volas diri, ĉar mi preskaŭ forgesis antaŭ kelkaj horoj mi partoprenis en la retbabilejan kunvenon. Estis ege interese. Mi pensas ke 6 homoj partoprenis. Preskaŭ ĉiuj el ili estas spektantoj. Mi pensas ke ĉiuj el ili estas spektantoj, sed mi ne certas pri tio. Estis ege bone. Ni parolis dum horo kaj duono pri diversaj aferoj, pri la situacio en Francio, Brazilo, ĉi tie en Aŭstralio. Sed ankaŭ mi ne diros hodiaŭ, sed mi intencas denove fari ĝin, do atendu tion en la venontaj videoblogoj. Mi donos al vi denove daton kaj horon. Do nun ni ludos senhejmulon en ĉielo. Nu, laŭ mia amiko ĉi tiu ludo estas ege amuza, do ni simple ludos. Do mi povas elekti facilan, normalan, malfacilan. Facilo, ĉar mi estas do iel senhejmulo aperis en ĉielo. Li dormiĝis kaj jen li. Fek, kiel fek, ĉielo senhejmuloj ne estas bonvenaj, do mi devas bati lin kaj mangiu la pugnon. Ah, fec al vi. Kill. do. Bonege. Do mi povas pisi sur homoin. Mi tre ŝatas tion. Do se mi faros tion, ĉu mi povas preni ĝin? Ne? Ne? Venu ĉi tien. Mi volas... Kiel mi batu vin? Bone. Venu ĉi tien. Fek. Vi ne povas dormi en la ĉielo. Iru, iru. Mi volas preni tion. Mi tute ne scias kio estas ĉi tiu ora sako, sed ĝi aspektas bona. Do mi simple ĵetos ĝin al homoj. Manĝu tion. Fek. Bonege, mi ne... fek, ne pisu tien. Mi devas pisi sur la anĝelon. Li mortigos min. Fek. Fek. Manĝu la kacon. Yes. Fek. Bonege, mi ĵus mortigis la anĝelon. Pardonu min se vi estas kristano. Do mi volas preni tion. Venu ĉi tien. Mi povas elĵeti miajn okulojn? Bonege! Bonege! Ĉu mi povas... bone. Do mi simple denove faras tion. Manĝu tion! Do mi povas uzi tion kaj tion. Dun dun dun. Fek! Bonege! Mi povas flugi! Kiom mojose estas tio? Mi tute forgesis kiel preni la sakon. Fek al la sako, mi ne volas ĝin. Fek! Manĝu! Do mi povas uzi mian langon, mian kolon, la okulojn. Kio okazas kiam vi mortas en la ĉielo? Mi tute ne scias.
Pugi kai vomi samtempe. Ma mi ne attaccas vin, ĉar vi estas venu ĉi tien. Pardonu min, mi volas vian oran tason. Ĉi ŝajnas interesa. Bonege, mi tre ŝatas ĉi tiun ludon. Oh fek. Oh, okay, bone, attack! Attacku! Ah, por Zamenhof, faru ĝin! Ah, iu devas krei Esperantan version de ĉi tiu ludo. Tio ŝajnas kiel la plej potenca atako. Vomi kaj pugi samtempe. Sed ĉu vi vere povas pugi en la... Oh, fek! Oh, estas armeo de ili! Ah, fek! Ah, mi tute ne atendis tion! Manju! La nubon de Moroto estas tie! Oh, fek! Ah, ne staru... Ah, vomu! Por la boneco de Zamenhofo! Ah, fek, estas alia! Oh, bonege! Oh, fek! La nubo estas tre danĝera! Ĝi volas mortigi... Taku! Ah, fek! Ne! Sed kiel vi povas morti en la ĉielo? Mi tute ne povas kompreni tion. Rigardu, mi perdis la kapon. Kiel mi povas perdi la kapon, kiam mi estas en la ĉielo? Kaj ankaŭ, mi ĉiam havas ĉi tiun demandon. Kiam mi spektas filmon kaj vi vidas fantomon, en la filmo, la fantomo ĉiam portas vestaĵojn. Sed kiel tio eblas? Se vi vere pensas pri ĝi, fantomo ne povas porti vestaĵojn, ĉar vestaĵoj ne estas fantomo aŭ fantomeca aŭ... Mi ne scias. Eble iu el vi povas klarigi tion al mi, ĉar mi tute ne komprenas. Do jen la ludo. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin en la ĉielo, kaj mi vomfekos al vi. Kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn donacanton ĉe Patreon, kaj tuj estas Andre Timp, Alexander Toffes, Bonkora komencanto, Jason Knuckles, Ludisto, Margarita Kilpack, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah S. C., Shane Powell, Tommy Lindsley, kaj James Harlan.